Cuando las grullas se alimentan en los campos, siempre hay alguna que vigila, pues son aves bastante esquivas. Como hemos podido comprobar, no se dejan ver demasiado de cerca. Existe aquí una gran extensión de campos que rodean la laguna. Como hemos dicho, es una zona muy árida. En invierno hay temperaturas muy bajas. Pueden llegar incluso a los 20 grados bajo cero. Las grullas emiten, sobre todo en vuelo, un fuerte y grave trompeteo que les permite mantenerse en comunicación unas con otras. Este trompeteo constante suele producirse debido a que disponen de una larga tráquea, algo ondulada, que acaba en una cavidad parecida a una caja de resonancia. Es un ave, como hemos dicho, de gran tamaño. Alcanza de 96 a 119 centímetros de largo y una envergadura enorme para un ave, unos 180 a 222 centímetros. La laguna de Gallo Canta tuvo la desgracia de estar en el punto de mira de los desecadores de humedales, pero afortunadamente, en épocas recientes, debido a la gran congregación de grullas, se decidió constituir esta zona como área protegida. Aquí, como podemos comprobar, las grullas se reúnen para pasar la noche. Y una y otra vez planean sobre los campos de cultivo en busca de alimento. Y se alimentan no solamente de semillas y granos, sino también de diminutos invertebrados, como gusanos, lombrices, etc. Y una vez más, al llegar la noche, se congregan en las orillas de la laguna, con las patas en el agua.
buscan siempre el lugar más cómodo. Escudriñan constantemente las orillas. Y uno de tantos amaneceres vuelven a los campos. Suelen madrugar mucho. En la época de cría suelen consumir grandes cantidades de materia vegetal, como rizomas, bulbos, etc. Sería deseable que tanto administración como campesinos se pusieran de acuerdo para que a partir de hoy pudiéramos seguir escuchando el sonido de las grullas.